คาถาบูชาพระประจำวันเกิด วันพุธกลางคืน ปางป่าเลไลยก์ การสวดคาถาบูชาพระประจำวันเกิด เป็นการทำบุญและสร้างกุศลกิจใจ สวดบูชาเป็นประจำ จะทำให้เกิดสิริมงคล และเกิดโชคลาภ สวดบทนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. กราบ Kiṃnu santaramāno varāho suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggharūpo āgamma kiṃnu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me bale muttā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigīto mahi no ce muñceyya suriyanti. Kiṃnu santaramāno varāho suriyaṃ pamuñcasi, saṃviggharūpo āgamma kiṃnu bhīto va tiṭṭhasīti. Sattadā me bale muttā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhigīto mahi no ce muñceyya candimanti. สวดคาถาบูชาพระประจำวันพุธกลางคืน หนึ่งถึงสามจบ หรือมากกว่านั้นตามศรัทธา สาธุ